Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli atalar, ağalar, dostlar, iniler, en mıhtı mezgil, en mıhtı orun, en mıhtı cemaat. Uşul en mıhtı cemaat Allah Taala'nın yer betindegi en süyüktü üyü bolgon meçitте жыйналуунун өзү чоң бакыт. Мындан башка жерде да чогулганга кудуретиңиздер жетет. Каерде бирөө көк бөрү улак берсе, жыйналуу колуңуздардан келет. Бирөө той кылса, жана башка жерлерде. Бирөө ошончо жыйналыштарды аттап, Аллахтын үйі болгон мечитке кадам таштап, тандап келгениңиздер үчүн сиздердин барыңыздардан Аллах Таала ыраазы болсун. Эрмек Дамла bir 3-4 tema verdi. Ушул tema деп. Анда 5 мүнөттөн эле сүйлөш керек болуп калат экен. 5 мүнөт мынага тема, 5 мүнөт теге тема, 4 tema берди, 4-өөнө 5 мүнөттөн же 10 мүнөттөн болгондо өзү 40 мүнөт кетет экен. Анан мен bir эле тема тандадым. Барын жыйнап туруп, bir эле тема кылдым. Болобу ошол? Тема мындай. Келбетиңиz элди алдап койбосун. Түшүнүктүү болдубу? Сиздин сырткы келбетиңиз элди алдап койбосун да. Жашоодогу баягы көңүл сыртынан кылган мамилеңиз, тил учунда сүйлөгөн сөзүңүз жалгандан эле жасалма жылмаюңуз, аткарбайм деп туруп, жөндөн жөн эле куру берген убадаңыз кимдир бирөөлөрдү алаксытып, же болбосо алагды кылып алдап койбосун. Жашоодо жалганчы болбой, чынчыл болуп, жашоодо жалган болбой, чын жашаң. Анда сөз башынан болсун. Жакшылап түшүнүш үчүн аябай кунт коюп, телефонуңуздарды үнсүз абалга же учуу режимине коюп койсоңуз, ошондо жакшыраак түшүнөбүз. 1 мүнөт убакыт. Телефондорду үнсүз кылабыз. Мени да алагды кыл сөздөн алаксытпаң, өзүңүз дагы угуп жатып, ошол жерге келгенде пауза болуп, байбичеңизге айтып барам десеңиз, ошол жерге келгенде сөз таппай каласыз. Ошол жерге келгенде телефонуңуз ошоп чырың деп өтүп кетишиңиз керек болуп калат да. Ошондон ошону өчүрүп коюң биротоло. Сөзгө жакшы түшүнүш үчүн азыр Сулайман пайгамбардын дооруна сапар тартабыз. Каяка? Кеттик ошол жака. Дароот коргондон Сулайман пайгамбардын дооруна. Канча кылым мурда Сулайман пайгамбардын доору. Не бир окмуш мыкты доор. Анткени ал Сулайман пайгамбар бир эле инсандын эмес, жиндерди дагы. Бир эле инсан менен жинди эмес, бүтүндөй махлук, бүтүндөй айванат, анын ичинде кичинекей кумурска, кичинекей чиркей, гилтейген жаныбарга чейин, суунун ичиндеги бардык нерселердин тилин Аллах Таала үйрөтүп койду. Бар менен ээн эркин сүйлөшө алат. Айндама ата таир атшан ябхаз анил ма. Ошол доордо бир күнү аптаптуу ысыктан акактап суусаган бир канаттуу суу издеп учуп бир даракка келип конду. Вараа бараката ма ястaqi minha nisa wa atfal. Дал ошол дарактын түбүндө ошол аймактын адамдары малы иче турган чоң көлмө бар эле. Бирок канаттуу дарактын бутагына конору менен аерде аялдардын суу алып, идиш жууп, кир жууп, жанында али акылына жакшы тол элек балдар да ойноп жүрүшкөн өйдө төмөн чуркап. Интазара залика таир зихаб هؤلاء حتى ينزل ويروي ضمأه خوفا من الأطفال. Көпкө күттү. Ушунчалык акактап,
жақ-жағындағы жем аны ушунчалык чаңкатып атты. Ушул жаш балдар апасы туруп кеткенде гана кетет окшойт деп көпкө күттү. Азыр түшүп суу иче турган болсом, мунул балдар же жыгач менен же таш менен жыга чабат, андыктан күтө турайын. Ушунча чыдадым. وما هي إلا لحظة وانصرف النساء والأطفال. Көп өтпөй аялдар чакаларына суу толтуруп, анан балдарын эрситкен боюнча көлмөдөн алыстап кетти. Эми гана түшейин деп аткан учурда дагы бир дамыш угулуп калды. وفي هذا الأثناء جاء رجل ملتحي عليه الوقار وآثار الصلاح قاصدا تلك البركة من الماء. Tayakta yangan, sakalı kökürögüne түшкөн, sırtkı gelbetine karaganda ушунчалык мыкты insan, koy oğuzundan çöv albagan insanday bolup göründü. Bayqap tursa al aksakal dele tayagın uzununca göldölön koyup, kölmöge kolun salıp, beti başın juup, susunduğun kandırıp koşutap su içip girdi. Fanazara ileyhi ta'ir. Daraktın butağında bayatan beri akaktap durgan kanattu, çukur, tereң tiktep aksakalga. Ve kal, يبدو أن هذا الرجل وقور وعليه آثار الصلاح وصاحب لحية كبيرة. Байқашымча бұл киши өтө оор басырыктуу. Bir топ жашка жетип калган. Ар бир нерсени жетемес 70 өлчөп кесе турган куракта. Андан да сырткы келбети ушунчалык мыкты инсан жалаң жакшы иштерди жасай турган. Кала берсе эгиндеги сакалы дагы бул кишинин эң мыкты инсан экенин кабар берип турбайбы? Dedi kanattu içinen. فإذا نزلت وشربت لا يؤذيني وآمن شره. Anda men akırın düşüp anın canına olmasa da tek tindeyerek konup alıp kölmönün jeginen özüme jaraşa suumdu içip susumdu kandıra vereyim dep çeşim çıkardı. فنزل الطائر وما إن هم بشرب الماء وإذا بحجر يفقع عينه فيفر هاربا. Emi gana susunduğun kandırıp su içi başlaganda kokustan zank degen bir taş anın bir gözün oya koygon sudu. Kanatının oң jagındağı ançamça jeri kayrılıp bir tomolonуп barıp anan eptep hareket kılıp uçup daraktın butağına konup kıyla özüne gelip anan boldu dağı bir şuna bir sokku gelgi çekti uçup keteyin dep gözden kayın boldu. وذهب شاكيا إلى نبي الله سليمان عليه السلام لأنه سلام الله عليه كان يعرف منطق الطير. Darole mında işti ısığında жаңысында бүтүрбөсө болбойт деп канаттуу Сулайман пайгамбарга учуп келди. Ошол аксакалдын үстүнөн арызданып, анткени Сулайман алейхиссалам канаттуулардын да тилин билет эле, Аллах ага үйрөткөн. فقص الطائر قصته لسليمان النبي عليه السلام. Kanаттуу болгонун башынан аягына чейин төкпөй, чачпай, албай, кошумчалабай, болгон окуяны болгонун да кылып айтып берди. فأمر جنوده بالإتيان بذلك الرجل ومحاكمته أمام الطائر. Daro Süleyman Peygamber cinderdi alıp kelgile janağı sakaldı dep buyurup alıp keldirtti. İnsandardın, adamdardın, cinderdin, hayvanattardın, jana dal oşul kanatının aldığında katal hüküm çıkarıp kılmışına jaraşa cazasını berүүnü uwada kıldı. Faji'a bir racul. Көп ötpöy janağı sakal keldi, alıp geldi. Ve qala lehu nebiyullah Süleyman aleyhisselam. Allah'ın peygamberi Süleyman aleyhisselam aksakalga tiktep durup limâde faqa'te ayne ta'ir ekânet leke hâcetun bih. Emne sebepten kanattuğunun gözün oya çaptın.
Бүгүnkү жашоодогу бирден бир максатың ушу канаттуунун көзүн оя чаап, канатын сындырыш беле өзүн жашоодогу негизги бүгүнкү максатың. Факала Расулullah. Максат деле эмес, жөн эле деди. Мына бизде жөн эле, эмне турасың десе, жөн эле дейт го биздикилер. Шу окшош да мынеке, жөн эле. فحكم عليه النبي سليمان عليه السلام بفق عين أي نزع إحدى عينيه كما فعل بالطائر. Bari taktılıp bütkönden keyin Süleyman aleyhisselam kanattuğunun gözün taş menen oya çapkandığın siyahtı öyle. Bul insandın da, bul aksakaldın da bir gözün tirüyle hazır yel aldığında oyulsun degen hüküm çıkardı. فَتَكَلَّمَ الطَّائِرِ وَقَالَ لِلنَّبِيِّ اللّٰهِ Süleyman aleyhisselam kanattu Süleyman peygamberin mangdayına uçup gelip ey Allah'tın peygamberi Süleyman aleyhisselam atlu minke en la tefqa ayneh. Yok. Öküm tuğra bolbay kaldı dedi. Öküm tuğra bolbay kaldı. Masele anın gözün oyup koyu menen bütüp kalbaydı. Bul kişinin bul kılığı, jaman joruğu, gelecekteki dağı aşkan taşkan jaman işleri bunun bir gözün oyup koyu menen bir otola toktap kalbaydı. Men bul seçimge narazımın. Süleyman aleyhisselam gözgö göz da. Senin gözüңdü oya çapkan, amunun gözünde oyup alıp koyuş gerek boldu. Da kanday katal hüküm talap kılıp atasın menden. Mından da katu, katal, jaman, şermendeli bir hüküm var. Men aytsam bola onu. Ayt. Bunun elde aldagan, yegindeki uzun sakalın bir otola alıp taş gerek. Gözün oyuğundan göre sakalın sıpsıyda kılıp alıp koyuş gerek. Je elge görünbögüdey kılıp kıskartıp koyuş gerek. Menin aldanganım uşunun sakalı oldu. Janagı bulak sakal gelgenge çeyin, idişin kirin juup, idişine su tolturganга çeyin, kölmönün jeginde oynap durgan jaş baldardın aldında bul andan da tömen eken. Menin gözümde oşalar oyat dep tursam, jaş baldardı, ayaldarga nasihat ayta turgan aksakal menin gözümde oyup koydu. Mından keyin maga okşogon kanattular, je özüңüz okşoş insan, je başka hayvanatlar dağı sakalına aldanıp bunun kapkanına, tuzağına düşüp, je bıçağı menen muuzdalıp, tattуу jaşoosundan üzülüp kalbasın. Başka ile sıpsıydala kılıp öyle, yegin kızıl eyek kılıp alıp taştan dedi mıneke. En jaman öküm. Oşonuktan sırtkı kelbetiniz kimdir biröөнү aldap koybosun. Kanatты onu aldap koygon aksakaldın sırtkı kelbetinde bolup. Biz uşunday jaşaylı, içibиз menen sırtыбыз birdey bolsun. İçibиз menen sırtыбыз uşunçalık dal gelsin. Aytkan sözübüzgө kıymıldap atkan kıymılыбыз dal gelgende gana biz çınıgı musulman, çınıgı müminbiz. Andıktan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz sözünde Rubba eş'ase aghbara medfu' bil ebwab lev aqsama alallahi la ebarrah sadaka Resulullah. Kança çaşları tozugan, giyimleri cupunu, ança mınça imaratlardın eşiginin tutkasın karmap açayın dese, ey jakında ba, tetiginde erek var oynaçı, bul jerge sen dal gelbeysin taptakır. Sen gire turgan eşik başka dep, adamdardın alakanı menen şiltenip, alыстап ketken adamlar var. Birok adamdardın köz aldığında kadır barkı tömen bolgonu menen, allar nevak ibadattın, kılgan ibadatının munarasın Allah Teala'ga jetkire kurup koygondur var. Sözgö sölpük bolup, aytalbagan, iki adamды jaraştıra albagan, iki sözdün başın biriktirip suylay albaganı menen, uşunday insanlar Allah'tın atı menen ant içip aytam,
bul momундай bolot dep ant içse, Allah alardın antın жүзөгө ашырып koya turgan adamlar var. Sırtkı kelbeti jupunup alsa ele, munu menen tanısam, bul söz menden akça sorayt da. Munu ol galıstukçan menen tanısam, uşul men işimni бүтүрүp берет dep anın sırtkı kelbetine aldanıp kalbayla. Biz uşunday insan bolalı. Meçitke girip çıkıp atkanыбызды görgen insanlar başkalar. Bular meçitke girip çıkıp atkanına karaganda aldabayt bular. Ayalın da urbayt. Bürönün arkasından jamandabayt. Antkeni bular Allah'tın üyü bolgan meçitke girip atışat da dep bizdin sıtkı kelbetibizden aldanıp kalbasın özgöler. Süylөгөн sözübüzgө жашоодогу кыймылыбыз dal gelsin. Oşonda biz çınıgı musulmanbız. Çınıgı musulman insanbız. Allahu Ekber. Karаңыз. Er ayal. Bir kişi özünün jubayı menen göңül açуу maksatta canavarlar bakçasına girdi. Anı biz emne deybiz? Zoopark deybiz. Emi bir aylan aylı görölü dep. Dağı tağıragı küyösü ayalının göңülün açуу maksatta bir görsetöйүн. Seni men jungiliге alıp barıp oşol jaktagı canavarlardı görset albaşım mümkün, birok munol bakçadan art dünyanın çar tarafındagı canavarlardı men saga görset alam dep elçitip girdi. Fevecedul qirdi yal'ab ma'a zawjatihi. Adep algaç ele girgende çoğun kapastın içinde erkek maymul urgaçı maymul menen arganday tamaşalaşıp özlerinin akılına jaraşa bir neseleri jasap atkanday boldu. Anan ayalı ya lehe min qissati hubbin ra'i'. Karаңчı muna maymuldarga. Adam emes maymul bolsa dağı erkegi urgaçsının janına gelip uşunçalık jentelmen siyaktуу komplementlerdi jasap, moynundan sılap, başından sılap, kolundan kaplap jetelep, özüne berilgen banandı arçıp durup urgaçsına bere salvatat. Ne degen mıktı erkek. Erkek degen uşunday boluş kerek da dedi ayalı. Söz gayak ketip barta demi. Görse janındağı erkegi banan açıp berelek okşayt. Anan küyösü jakşılap ayalın birinci taanıp atkan adam siyaktı tigilip tiktedi. Çın elebi dedi. وعندما ذهب إلى قفص الأسود وجد الأسد يجلس صامتا بينما زوجته تبعد عنه قليلا. Birazdan giyin arıstandardın kapasına tuş geldi. Arıstandardın. Al jerde erkek arıstan momentup aldığınkı eki kolun almaştırıp oylu yegi menen tayanıp jatıptır. Andan 3-4 metre alıstıkta urgaçısı özü menen özü alek. Karap durup ayalı mında da tili kıçışıp ya lehe min qissati hubbin ma'saviyye. Ne degen baktısızlık. Bu lökönde şirenin tam suyunun şiresinin tamçısını da görmeysin. Uşu da jaşoğu. Uşul da süyübü. Uşular da jup uşular. Mana süyü degen maymıldıkı. Komplement degen maymıldıkı dep. Kayra ötüp ketken kapasında kayra bargısı gelet ayaldın. Küyösü ayalına karap durup Alqi hadal hajar tijaha zawjatih ve şahidi mâzâ seyef'al. Meyle. Bayatan beri çıdadım gelinçek. Mende bir ile sonuç var sağa. Me dep jerden iyilip muştumday bolgan bir taşты aldı. Mınavul taşты arıstandın urgaçsı tarapka şunday bir ırgıtçı. Ve indema alqatha hajal asad ve saha min ajli difa an zawjatih. Taş arıstandın urgaçsına barıp teyip tüybey. Bayatan beri oylu jatkan arıstan ordunan albuuttanıp turup ırgıtılıp ketip bartkan taşты tiştep durup kapasının sırtındağı taş ırgıtkan ayalga dap kılıp kapasты uşunda kılıp titretti. Kel süyüktüm. Emi maymılga ırgıtçı maymıldın kapasına.
وعندما ألقت الحجر على قفص القرود ترك القرد زوجته هاربا حتى لا يصيبه الحجر. Oşondoy ele taştı. Bayağı sүйүк көзүнө сүйүктүү көрүнүп аткан маймылдар тобуна ургачына тарапка ушундай кырып атканда, баятан бери комплимент кылып аткан маймылдын эркеги таш мага тийбесин деп капастын бурчуна секирип чыгып кетти, ургачын таштап. فقال لها güyösü ayalına айтып жатат. لا تنخدعي بما يظهره الناس أمامك. Ey sүйүктүүм, адамдардын сырткы жалтырак келбетине алданып калбагын. Сырткы келбетке такыр баа бере бербегин. فهناك من يخدع الناس بمشاعرهم المزيفة. Анткени кээ бир инсан бар. Сырткы эң кымбат, баалуу, акыркы саркеч кийимдери менен кээ бир адамдарды алдап коюшу ыктымал. Бирок ошол эң кымбат, эң акыркы саркеч кийим кийинген кишинин тили, ичиндеги жүрөгү, сырткы эң мыкты кымбат кийимине дал келбеген, быт жыты чыккан, сасыган, ириген чирген. وهناك من يحتفظون بمشاعرهم داخل قلوب بالحب مغلفة. Kebir adamdardın giygen giyiminde 4-5 yerinde cemaatçısı var. Bütün bolsa dele anın sarkeştigi nivak kalıp kalgan. Eski giyim. Je olbasa razmeri özüne çak kelbey giyip жүрөт. Бирок anın жүрөгүндөгү elge bolgon сүйүүсү, кичипейилдиги, аксакалдар болгон сый урматы, кишилерге болгон ызаты, өлкөсүнө болгон мекенчилдиги анын жүрөгүнө толтур ашып ташып атат. Болгону сүйүктүм, фама аксарул курут ва ма акаллал усуд. Болгону бул дүйнөнүн бирде өйдө, бирде төмөн болуп, анча-мынча араздашуу болуп жатканы, жашоодо инсандын жашоосундагы маймылдардын көптүгүндө болуп атат. Арыстандардын аздыгы бизди кыйнап атат. Эгер арыстандар көп болгондо, анда маймылчалар бизде жашабайт эле дейт. Ошондой болуп жаткан жери жокпу? Сырткы келбетиңиз кимдир бирөөнү алдап койбосун. Чыныгы келбет менен, чыныгы жүрөк менен, чыныгы мамиле менен жашаганга аракет кылалы. Убайдуллах ибн al-Jazari rahimahullahu, Allah öz mehrimini alsın, tabi'inlerden. Kânetil ulema idha iltaqaw tevasaw bihâzihil kelimat. Bizdin doğrumuzda alımlar biri-birine jolugup kalışsa sözsüz türde geterinde koştoşordu mınavul sözdör menen bir-birine nasihat kılıp anan koştoşot ele. Ve izâ gâbu ketebe biha ba'duhum ila ba'd. Egerde joluguş albay kalsa mezgili menen katçıga verip kat yazıp uşul sözdörдү katka толтура жазып biri-birine nasihat kılıp turчу эле. Kanakaysıl söz eken. Men aslaha sarirata aslahallahu alaniyata. Kim özünün içki düynösün, жүрөгүn оңдой турган bolsa, Allah Taala anın sırtkı kelbetin öz оңдоп koyat. Allahu akbar. Adam balası özünün içki düynösün, жүрөгүn, can düynösün оңдой elip, оңдоп ala turgan bolsa, Allah Taala anın sırtkı kelbetin ушунчалык оңдоп koyat, jupunu arzan bağdağı, sarkeç emes giyim menen dağı, kadrese törgө kele alasız. Arganda eşikti teep, açıp gire alasız. Kayerge barbaňyz kadır barktуу bolasiz. Bolgonu adam balasının içi oňdoluş gerek, жүрөгü oňdoluş gerek. Kim içki düýnösün, can düýnösün, жүрөгүn oňdoy turgan bolsa, Allah Taala oşol insan menen özünün ortaсын mıktı kılıp oňdop koyat. Oşol insan menen Allah'tın ortasındaki mamileni mıktı kılıp oňdop koyat. Bul degeni, koluňuzdu kötörespi, kötörbeýspi, oyuňuzga keltirip ele, uşunday bolsa jakşy bolmokta dep bir neseni eňseseňiz, siz Allah'tan soranbasaňyz da Allah any beret sizge. Antkeni siz içiňizde oňdop koýgonsuz. Kefahullahu ma beynehu ve beynen nas.
kim için oңдогон bolsa, jürөгün Allah Taala oşal insan menen adamların ortaсын jetkiliktүү, түшүнүктүү мамилеге туш кылып коёт. Адамдар анын сөзүн уга турган болуп калат. Тыйса, адамдар тыйыла турган болуп калат. Эң негизгиси жүрөк таза болсун. Анткени Al-lisan yukhbir anid damair. Til деген бул ушундай нерсе, сөөгү жок эт, болгону ал жүрөктүн кабарчысы, жарчысы, почтальону. Жүрөк таза бола турган болсо, тилден дайым таза сөз чыгат, элдин кулагына кирип, жүрөгүн отуруп кала турган. Кээ-бир адамдар сүйлөйт, итеркейин келет го. Анткени анын ичи оңол элек да, чириген сөздөр чыгып атат. Жакшына сүйлөйт, шунчалык оозун 3 пүстүк, 4 пүстүк кылып сүйлөйт. Бирок негедир жүрөгүн итеркейин кабыл албай туруп алат. Анткени анын ичи оңол элек. Ал сырттын эле 3 пүстүк, 4 пүстүк кылып атат оозун. Иса пайгамбарга бир киши келди. Ушундай тилдеди дейсиз, ушундай ашатып сөктү дейсиз, ушундай жала жапту дейсиз. Иса пайгамбар жылмайып гана тиктеп турду. Иса пайгамбардын сахабалары айланасында туруп, аябай таң калды. Качан жооп берет деп. Ал киши бүткөндөн кийин Иса пайгамбар айтты: "Бүттүңүзбү?" "Бүттүм." Иса пайгамбар башынан баштап анын ден соолугун сурады. Анын үй бүлөсүн сурады. Анын ишине ийгилик каалады. Бардык жакшы нерселерди сүйлөп, анан аркасын таптап, оң колун кармап, силкип, ошол жердеги топтон өзү алып чыгып, сыртка узатып, "Жакшы барыңыз" деп жылмайган гана абалда узатып койду. Кайра киргенде сахабалары сурады: "О бай болгур, Иса пайгамбар, бул не деген мүнөз? Өзүнө жараша жооп берип койсо болот эле да. Заматта өчөт эле. Өзүн жаап коет элеңиз." Иса пайгамбардын жообун карагыла. Ар бир адам жүрөгүнө кат-кат болуп тизилген нерсени гана тили менен ашкаралап бере алат. Анын жүрөгүндө жылмаюу, жакшы сүйлөө, сый урмат жок болсо, аны кимден сатып алсын? Сөгүнүү гана болсо, андан башка эч нерсе чыкпайт да. Менин жүрөгүмдө жалаң гана мыкты мамиле болсо, сөгүнүүнү кимден карызга алып турайын деди. Айтчы, кимден карызга алайын деди. Мен эч кимден карызга ала албайм. Карызга ала турган болсом, мен анын карызын сөгүнүп төлөшүм керек. Менин жүрөгүмдө жалаң гана сый урмат, мыкты мамиле, сүйүү, кечирим, ушундай гана бар. Дейт Иса пайгамбар. "Оман ихтамма би амри ахирати, кафаху Аллаху амра ад-дунья." Ал эми ким ахиреттин камылгасын ушул дүйнөдө эле аткара турган болсо, Аллах Таала ал инсандын бул дүйнөдөгү иштерин бүт бардыгын өзү иреттеп тартипке салып коет. Аллаху акбар. Ахиреттин камылгасын кылган инсандын дүйнөлүк муктаждыгын Аллах өзү бүтүрүп берет. Аллах бүтүрүүчү ишти аким да бүтүрө албайт. Губернатор да бүтүрө албайт. Аны спикер, премьер-министр, президент да бүтүрө албайт. Ахиреттин камын ойлогон инсандын ишин ким бүтүрүп берет? Аллах Таала өзү бүтүрүп берет. Аллах буйруйт, керек болсо, сизди жылдар бою кабыл албаган губернатор өзү чалып бүтүрүп берет сиздин ишиңизди. Болгону сиз ахиреттин камылгасын кылың. Ал эмне? Намазды тургузуң, намазга бекем болуң. Ички дүйнөбүздү, жүрөгүбүздү оңдойлу. Субханаллах. Аллах өзү бүтүрүп берет ишибизди. Кээде бир топ адамдардан кайсы бир инсан жөнүндө угуп калабыз. Мен аны уккам. Ал ушундай деп, бир топ адам биринен экинчиси жарышып, ал жөнүндө жаман сөздөрдү сүйлөгөндүгүбүз үчүн аны менен бир мажлисте отурбай туруп, эч бир нерсени кылбай туруп, жасабай туруп, адамдардын сүйлөөсү менен, кабар берүүсү менен жек көрүп баштайбыз. Көрөргө эки көзүбүз бар болуп турса дагы, адамдар айткан сыпат менен, сыпаттоосунун аркасынан кулагыбыз менен ал кишини көрүп калабыз. Эки көздү Аллах Таала көргөнгө берген, кулагың менен көрбө, көз менен көрүш керек бир нерсени. Чындап айтканда, эгер ошол сизге жамандалган инсан жөнүндө бир жерде отуруп сүйлөшүп калсаңыз, анын мыкты инсан экенин билгениңизден кийин тилиңиз кекештенип, жакшы сөздөр жада калса чыкпай калат.
Çıkpay kalat. Antkeni anın uşunçalı mıktı insan ekenin bilgeninizden keyin bayak insanların çınıgı nakta jala çekenine oşonda gana közümüz jetedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allah la yanzuru ila suvarikum ve la ila amwalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah Taala silerden sırtkı kelbetiňerge, çımır deneňerge, sulu yüzüňerge, çeçen tiliňerge, sırtkı mıktı kımbat giyimiňerge hiç kaçan suktanyp tiktebeyt. Wala ila amwalikum, jinap koygan baylygyňarga, malyňarga, dünýeňerge, üýüňerge, jaýetiňarga suktanyp tiktebeyt. Ankeni baryny Allah Taala özü jaratgan. Walakin yandur ila kulubikum ve a'malikum. Allah Taala razı bolup tiktegeni al kaysıl bizden. Bizde al kaysıl nerse öz boluşu mümkün. Kulubikum jüregiňerdiň tazalygyna razı bolup tikteydi. Jüregiňerdiň tazalygyna gana razı bolup tikteydi. Ve a'malikum jüregiňer taza bolgandan keyinki yüzege aşırgan amalyňardyň aruulugy menen tunukduguna gana razı bolup tikteydi. Allah kaysi bir insanga razı bolup tiktey turgan bolsa, any hiç kaçan azaptabaydy. Allah kaysi bir insanga razı bolup tiktey turgan bolsa, anda anın amalyn söz türde kabul kılat. Azaptabaydy. Kıyamatda beýişi menen syýlaýdy. Andyktan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem inne fil cesedi mudga iza saluhat saluhal cesedu kullu ve iza fesedet fesedel cesedu kullu. Sadaka Resulullah. Ala ve hiye el kalbi. Peygamber aytdı. Adam balasının denesinde, bolgonda da sol kaptalında, sol tarafında köküröktün. Muştumday bolgan bir et bar. Uşul et ele oňula turgan bolsa, anda bütünдөй müçe oňuldu deýber. Eger et ele buzula turgan bolsa, anda dene müçe, turuş turpatı, anın jaşosu buzuldu deýber. Alem ne? Al jürek dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Al jürek emne? Al jürek manba bir çöýçek bir idiş. Al manba'ur ruh jandyn idişi. Al ekinciden kandın idişi. Üçüncüden al süýünün mahabattın idişi. En akırkısı al iymandın idişi. Kebir insandar yaşavat atarabızda. Oşol iman tolturulgan. Allah'a bolgan süýü, mahabat, Peygamberge bolgan eň söz sagыныç, özünün ata-enesine bolgan syýurmat, jubaýyna bolgan jakşı görüp sezim, baldaryna bola turgan merim tolturula turgan çöýçöktün büt bardygyna uşak, imiş, jasalma, jasakerlik, tekeberdik, koşamattyk, riya jana başgalar tolturulgan. Annas makabir leyse mazahir. İnsan jüregi menen kimdir birölerge tanymal bolat. Sırtkı kelbeti menen emes. Andyktan la yagurrakal mazhar ve ahris alal jawhar. Sırtkı kelbetke, görünüşke, kımbatba giyimge, anın kıymıldagan kıymal hareketine aldanyp kalbay, adam balasının içindeki jawharga hareket kılgın. Adam balasının içinde katılgan bermetti izdep tapkanga hareket kıl. Adam balasındaki katılgan bermet al anın jüregi, anın jüregindeki mıktı imanı. Peygamber olgan sagыныçı anın jüregine katılgan bermet bol esepteledi. Kagılayın dostor, iniler, sırtkı kelbetimiz kimdir bir ön aldap koyubasun. Aytı öyle jürbeyi. Bizden koşuna namaz okuyt. Birak jasagan işim omundaydı. Subhanallah. Bu hem ne deysiz? Abul Ceninde Hazret Umar ibn Khattab radıyallahu teala anhu doğrunda bir kişi Hazret Umar'a dattanıp geldi. Ve arada en yedmen ahadar rical hine jaa şahid yeşhedü inde. Hazret Umar aytdı. Meyli dattanıp gelipsin, arızdanıp gelipsin. Özün jalgız kelbey bir bul dattanıňdy tasdyktap, bekemdep, anyktay turgan güwe boluşu
şariattın talabı. E'ti bimen yu'arrifak. Özüңdü tanıta turgan. Bir güböň bolsa alıp gel. Meyli şu dattanуңdu, arızыңды karayın dedi. Al kişi Hazreti Umar'ın alından çıkıp kayra bir kişini ersitip geldi. Janağı kiyinki gübö katara gelgen kişiге Hazreti Umar hel tuzakkihi hel arafta. Sen bunu ol kişini tanıysın mı? Buğa münezdeme beresin mi hazır? Kale naam. Berelam münezdeme dedi. Tanıyım. Jakşı. Ve kayfa arafta. Kantip, kaçan tanıştın ele. Kançalık dengelde bilesin usul kişini. Hel cavartahul mucavarata ta'rif biha medhalah ve mahracah. Üyünen çıkıp atkanda, üyüne girip atkanda salam alik menen uçuraşıp ortaňarda bölüp turgan bir dual ele bar koşna bolup jaşaýsyňarby? Jok. Koşna emes biz dedi. Adatda insan özünün koşnasyň gübög alıp gelet. Girgen çıkkanda salamdaşıp amansızbı, nesoltaryňyz jakşyby dep açyp kıykırıktary men ugup turgan. Ortaňarda birle dual bölüp turgan koşnaň bolsa gerek da. Oşon üçin tanyym dep atasyň. Oşon üçin münezdeme berem dep atasyň. Koşnaňby? Jok. Koşnam emes dedi. Kale Umar, Hazreti Umar aytdı. Anday bolsa. Hel ameltehu bid dinar ve dirham ellezeyni ta'rif bihima amanatur rical. Anda köpçülük uçurda adamlar karız alıp karız bergende gana insandın kim ekenin bilip kalat. Balkim karız alıp görgönsüň bol kişige, karız berip görgönsüň. Amanatka kanday bekem ekendigin, karızı wagynda kaytargandygynan sen tanıyım, jakşı insan dep münezdeme bergeni jatasyň hazır. La, jok dedi. Karız da bergen emesmin, karız da algan emesmin. Fakal, hel safarta ma'ahu safar ellezî yakşif an ahlâkir rical. Onday bolsa, alıska saparga çıkkandırsıňar. Adamdın adam ekendigi, kanday insan ekendigi saparga çıkkanda bilinet degen nakıl gep bar. Balkim saparga çıkıp musafir bolup, öýde tömöndü görüp, tüýşük tartıp, çarçap çağılıp kıynalgan uçurda en mıktı saparga şeriteş eken dep. Adır sen balkim münezdeme bergen atar. Bergen jatasың. Çok saparga da çıkkan emesmin dedi. Eştesesin kılbaptır. Koşnası emes eken. Dünýälik mamilede kılbaptır soda. Saparga da çıkpaptır. Bir riwayatta 4-ünsün koşup atat Hazreti Umar. Bir dastorkonda oturup tamak jep görgönsüňbü? Tamak jegenin adebin. Dastorkon çekesinde emneler süýleniş gerek. Tamak kantip jeliş gerek. Tamak kantip jeline baştaş gerek de ayağında emneler aytırış gerek. Balkim oşol dastorkon çekesinde oturganda anın bir münöz jagıp kalıp men buga en mıktı münezdeme berem degen jatkandyrsın. Ha jok dedi. Eşderse kılbaptır. Hazreti Umar aytdı. فَلَعَلَّكَ رَأَيْتَهُ فِي الْمَسْجِدِ رَاكِعًا سَاجِدًا فَجِئْتَ تُزَكِّ. Düşündüm. Hazreti Umar aytdı. Düşündüm. Bunun meçitke girip ruku, sajda kılıp namaz okup atkanın görgönsüň. Anan bul namazkanda dep jakşı münezdeme beret dep alıp geldin. Şundayby? Naam ya amiral mu'minin. Tup-tur aytdyňyz. Men bunun namaz okugandygyn öz közüm menen görgömün dedi. Öz közüm menen görgömün. Hazreti Umar aytdı. Baraver. Bunu takır tanıp aytkansyň sen. Bolgony sen bunun eňkeyip toň koyu bile gönügü jasap atkan aldanıp kalıpsın. Bar dedi. Adam balasının sırtkı kelbetine aldanmaş gerek. Kebir adamlar bar. Adamlar rükü menen sajdaga ketkende adamların tetiyaga koyup koygon buyumdарын urdaş üçün kirip rükü kılgan akmaktar dagı var. Ova. Hazır ele ayalı menen barenare dep tildep koyup nol jerde şunday bir mıktı momun hazır ele beyişke kirip kete turganday bolup oturgandar dagı var. Keşe koşnas menen akinek açıp
Жақалары жыртылғанға чейін барғандар да отырады. Біреуден қарыз алып алып, қарызын бербей қашып жүргендер де отырады азыр. Шариат чектеп қойып, қойғыла, қорамжыға ұшыратпайлы, сарамжалылықпен еш алып барайлы десе, қой, айта берет аларың. Алмалдан әмне алып тұр, біз ата бабамыздан бері сойып келе атабыз деп, сойғандар да отырады азыр. Ысырапкершілікке жол беріп. Барымыз отырабыз. Сыртқы келбетіңіз кімдір бірін алдап қойып болсын. Сіздің сыртқы келбетіңіз мен алдабайды. Сіздің сыртқы келбетіңіз балаңызды алдап атады. Балаңызды өзіңіздің қаныңыздан жаралып, жарық дүниеге келіп төрелген балаңызды алдап атады. Алдамшы ата болбой, ең мықты намазхан, жүрегінде иманы толы, тілінде келімесі дайым шыр еткенде шығып тұра тұрған ең мықты мейірімді чыншыл ата болып танылың. Жалғаншы ата деп танылбай. Маға анша-мұншалар чалып атады. Ұстаз, ата менен ене жөнінде мұндай сөгіне жеткіре анша-мұнша аталар ұққанда ата екендігінен намыс қыла тұрған сөйлеп қойыңызшы бұт-жытын шығарып. Анткені мен өзімдің атамды емдікчекті ата дей албай қиналып атам деген перзенттер чалып атады. Апамды апа дей албай атам деген қыздар шығып атады. Қағылайын ежекелер, егер мұны каналдан көріп тұрса. Сілердің башыңардағы жолуыңар, ұзын етегіңер, денеңердің жауықтығы башқа адамдарды алдап қойып болсын. Хежауыңарға жараша, жолуыңарға жараша, ниқауыңарға жараша, жашағыла. А еркектер болса, шынығы еркектік сыпат болсын бізде. Маймыл емес, арыстандар көбейсін. Жасалма сүйі, жасалма мамиле, анан башқа түйшік түшкенде ұрғасын таштап кетіп қалған маймыл еркектердің қатарын азайтыш керек болды. Ұрғачысына жөн ғана сыну мақсатта ырғытылған ташты жаны тиштей қалып, ырғытып атқан аялға жооп иретінде қапасының ішінде арылдаған үніменен жооп берген арыстандай болып, жұбайыбызды, үй-бүлөбүздү қорғап қалышыбыз керек. Сүлкілдеп қолға теспі қармы алып, мешітке кіріп шығып, үйді аялыбыз жарым жылаң ач болғандан өткен шермендечілік жоқ. Сөзімнің аяғында ушундай жашайлы, ушундай өмір сүрелі өзгөлөр суқтанып қалсын. Руббахал афсах мин мақал. Кейбір адамдардың сыртқы келбеті бар, жупуну болгону менен анын тили менен айткан дааватынан анын жупуну сыртқы келбети дааватты мыктыраак жасайт. Ушундай мамиле кылалы. Биз бир кичине бир жерге отуруп мамиле кылып кеткенден кийин ушул жерге ушул инсан отурган эле, мен ушул инсандын жанында отурган элем деген сөз өмүр бою эл аралап жашап өтүп кетиш керек. Сиз келечек муундун барактап окуй турган китебинин ар бир бетинде эң мыкты инсан катары жазылып сакталып калың. Мисал катары, өрнөк катары, үлгү катары алар сизди айтып жүрүп чарчабай өмүрү өтүп кете турган деңгээлге жетип жашаң. Аяттарга садакаллахул азим, хадистерге садака расулухул карим укканыңыздар үчүн баарыңыздардан Аллах Таала ыраазы болсун. Бүгүнкү ушул сабагыбызды уюштурган Эрмек Тамылага өзү негизи бул сабактын башталышы өзүңүздөрдүн кызыңыздар, кимдир бирөөгө небере, ушул Хадижа деген шакиртибиз, бул жерде Нурлан деген агасы отурат. Атайын коштоп келген мырза кары өзүңөрдүн кулунуңар. Аллах Таала ушул кызмат кылгандардын баары, ташып жүргөн Равшан деген инибиз, Аллах Таалам баарынан ыраазы болсун. Баарыңыздарга Аллах Тааланын мээрими, тынчтыгы, берекеси түссүн. Жете ушул иншалла. Жакшы эле болду сабак. Амин ла илаха иллаллах. Аманатан индаллах. حفظنا وحفظكم الله وحفظهم الله فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. Allah'ım özüңдүн ыйык үйүңдө кол көтөрүп алакан жайып өзүңдөн сурарыбыз. Allah'ım жүрөгүбүзгө ыйманыбызды бекем орноткун. Ихласты терең кылгын я Rabbi. Кылган таат ибадаттарыбызды кемчиликсиз кабыл кылгын. Өмүрлөрүбүздү узун кылып ден соолуктарыбызды Allah'ım чын кылгын.
биздин жарык дүнүйөгө келишибизге себепчи болуп, багып, тарбиялап, кийинтип, өстүрүп, өздөрү өзүңдүн алдыңа сапар тартып кеткендер. Аллахым алардын жаткан жерин бейиштин багы кылгын, кабырларын кенен жана нурдуу кылгын я Рабби. Аялдарыбыздын денелерин тосук кылгын, этектерин узун кылгын. Аллахым жүрөктөрүнө жана денесине уялуунун, уяттуулуктун сулуулугун жайгын я Рабби. Аллахым уккандарыбызга амал кылуучулардан катарына кошкун. Уккандарыбыз укпагандарга жеткирүүчүлөрдүн катарына кошкун я Рабби. Мына бул сабакты уюштургандарга, себепчи болгондорго, ата аталгандардын баарын Аллахым урпагынан алим алималарды, хафиз хафизаларды, muhaddis muhaddisalar çıkargın ya Rabbi. Allah'ım içibizdi özün oңдогун, içibizdi oңдогу özün Allah'ım bizge jardan bergin. İçibiz menen sırtыбызды birдей kılgın ya Rabbi. Sırtыбыз eldi alday turgan, iki yüzlü munafiklerden katlarından Allah'ım bizde alыс kılgın. Rabbana ve teqabbal minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allah'ım atayın uşul sabak ugat elem, göret elem dep altınday vaqtısın qorotup kelgen atalardı, ağalardı, dostordu, inilerdi Allah'ım. Mına şul özünün ıyık uyuңda amana jıynağanыңдай kılıp, emin kıyamatta uşul insanlar menen meni dağı Firdavs jannatında peygamberimiz menen tübölük jıynağın ya Rabbi. Bi rahmetike ya erhamer rahim. Allahu ekber. Assalamu aleykum.